iya, berarti benar yang saya baca di biodata itu tadi. Baiklah Bu, kita akan melakukan tindakan batu efektif. Tindakan ini mungkin memerlukan waktu kurang lebih 3 menit ya Bu. Bertujuan agar mengeluarkan daha yang ada di saluran pernapasan Ibu agar pernapasan Ibu lebih lancar ya Bu. Izin ya Bu supaya Ibu duduk tegak ya Bu. Mohon maaf ya Bu. Tangan kirinya di dada Bu. Nah, untuk tangan Ibu coba tarik nafas lewat hidung, pelan-pelan Bu. Keluarkan dari mulut. Sekali lagi Bu. Mulut. Sekali lagi Bu. Tahan ya Bu. Batukan Bu. Alhamdulillah ya Allah. Tindakannya sudah selesai. Jangan lupa ya Bu, Ibu setiap 2 jam batuknya 2-3 kali ya Bu. Ibu tolong juga ya Bu lihat perubahannya setiap Ibu batuk itu, lihat jumlah Ibu batuk dan lihat juga warna dahaknya ya Bu. Baiklah Bu, Ibu bisa tidur lagi Bu. Pasien, tolong kami. Baiklah ya Bu, tindakan kita sudah selesai. Saya pamit ya Bu. Jika Ibu ada gejala lain atau merasa sakit atau gejala lain, Ibu bisa bagi saya di nurse station ya Bu. Saya pamit ya Bu. Terima kasih ya Bu.